In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum; adveniat regnum tuum; fiat voluntas tua, sicut in Caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et nenos inducas in tentationem sed liberanos a malo amen ave maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui iesus Sancta maria mater dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salmi centum unde viginti. Canticum gradum. Ad Dominum cum tribulare clamavi et exaudivit me. Domine libera animam meam a labis iniquis et a lingua dolosa quid de turtivi aut quid aponatur tibi ad linguam dolosam sagite potentis acute, cum carbonibus desolatoris heu mihi qui incolatus meus prolongatus est habitavi cum habitantibus cedar multum incola fuit anima mea cum his cui oderunt pacem eram pacificus cum loque bar illis impugnavant me gratis crux sancti patris benedicti crux sacra sit mihi lux non draco sit mihi dux va de retro satana non quam sua de mihi vana sunt mala quelivas ipse venena vivas pax eius in obitu nostro presentia muniamur salmi centum viginti canticum gradum Levavi oculos meos in montes unde veniet auxilium mihi auxilium meum a domino qui fecit celum et terram nomdet in om con motionem pedem tum neque dormitet qui custodit te ecce non dormitavit neque dormiet qui custodit Israel Dominus custodit te Dominus protectio tua super manum dexteram tuam per diem sol non uret te neque luna per noctem Dominus custodit te ab omnimalo custodiat animam tuam dominus dominus custodiat introitum tuum et exitum tuum ex hoc nunc et usque in saeculum sancte michael archangele defendenos in prelio contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium imperet ili Deus, supplices de precamur tuque princeps militia celestis satanam aliosque spiritus malignos cui ad perditionem animarum pervagantur vagantur in mundo divina virtute in infernum detrude amen lorica sancti patrici christus mecum christus ante me christus poneme, christus in me christus infra me Christus supra Christus ad dextra meam. Christus ad leve meam. Christus ibi ubi cubo. Christus ibi ubi sedeo. Christus ibi ubi sto. Christus in corde omnis omnis quem aloquar. Christus in ore cuiusbis quime aloquatur. Christus in omni oculo quime videat. Christus in omni aure quem me Amen. Anima Christi. Anima Christi, sanctificame. Corpus Christi, salvame. Sanguis Christi, inebria me. Aqua lateris Christi, lavame. Pasio Christi, confortame. O bone Iesu, exsaudi me intra tua vulnera abscondeme ne permitas me separari a te ab hoste maligno defende me. in hora mortis me vocame et iuve me venire a te ut cum sanctis tui laudem te in saecula saeculorum amen